بسم الله الرحمن الرحيم. Eka malanda yatrengwe zimamu zoka zine, ewa handani nde udjo zo hamba, ewa pvili ye matso yahuhuraye, ewa raru ye lisani ke ndjema, ewa nne nde oheza ngene opvosheya. Wange omdao mraha ngore wao, emara mraha wo dzubu. Zitswandra zizimiliya ha madira. Basi eka wandiso mtrango na utsahe shwabaha endrazi ebuha. Mndru kari owahuzingiza wadjo hure ya kono urudi ho baoni. Kabla ya hena ndrongoyo Waisilamu, ndo humba ni ze ntrosa zidjo udungana na kabuli yo handza Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani ngamdjibiwa halisi, haukaya mbo waswili zitswani muo. Tsamba ngamboshwa marahaba na ushukuriya, hauka mbo waswili zitswani muo. Apvo nge baada zenyi tsaguzi zapvira ho ujimlifu wahazo, pvadja pvarwa zenyi tsaguzi zahe malawali. Elawali wahe le bavu la Mahame ya nyuma msiru hatsungulwa emwe pvadjali, mpole, mtulivu, mwendza fikira zidjao, sha tsi nde za pvaha. Na kaisani, ikao ndo mera, yatsungulwa harimwa zenyi tsaguzi zafanyishiha harimwa emalawali, yaani mamera, harimwa le bavu la Mahame nyuma msiru. Sha baada apvo, hama nde namna rika humdjulizani, nyi mlo ho Ngazidjani, na nyanyi mlo karibu. Pvapangiha ikundi pvo kao karitsura ntsudja remwambiyani. Shitsona madzi ya hunya au nyuma yonyeya eka tsi ndo Mdjambeni, wao watoto na wandru wa duhazi na ana wandru wa baba, wafunge masa wamba mpaka onesa Omdjambeni utungu. Mpaka onesa Omdjambeni wo mazao. Mpaka wari Omdjambeni mbamba naona moyo. Apvo nge hizo, ware shinkwa, na shinkwa, kwadjadjo shinda washire sa sho urwano wadjwao sa mleba. Apvo nge wamba, ngwanwao masembeya, mpaka omdji wa Mbeni ya Hamahame, waoneso utungu. Apvo nge baada apvo, ngwafanye zahao, eni zaka udjiri zidjiri, she kundi shinu, ngashandzo ike ze voti waka uhundra, ze nvuo ndo warao she, sho wananya wa Mbeni, watsanganye masa, wara voti, wafanya kampani, wafanya onao, waonesao kaya tout sauf Mbeni, karitsina haja na mndru Mbeni, tsi ulo harimwa yezi hama ndasi, ko yadjwambo watsi. Apvo nge hizo si memila ndjema, si makapvema. Ritsoumana nambi, be shwa zibalwaneya, ne yarinula masembeya, sha Mungu arinula ze miyo zahatru, ena pvalo ndjema si uzimiliya, au ka ndjema ndjema, ze mbi zo mbi. Apvo nge watowe mafuyu, wamba ngwawanono Mdjambeni. Sha, insha Allahu Taala. Ze mbapvi za mafuza hanyu, nyi wandru wo waza mlo harimwa ya Mahame. Mwamba nganyina mafuyo rungo Mdjambeni harimwa ze ntsa zontsi piya. Apvo nge, eka Mngu apvendze, ngaridjo humnikani pvo huru, mbarunge mafu yao. Sha Allahu Taala ngayadjo hunguha. Nayo kana hunguha bahi, hesa ngayadjo udungane ze nkwalinkwa. Isa iyo ngamdjo hono mazao. Ewa. Apvo nge baada ramonesani harimwa le behewa la chaîne libre ukaya ze investiture zahe malawali, yaani nde mamera, ngazifanyishihao. Suriana shile kundi shahima shamba ngisho na zononde, na masoha, na zombo zowania, ya ushinda wakabili omdja Mbeni, wosi sontsini mwo maharo hao, eka washindi. Watrelelwa ni préfet Said Ali ho Buhuni. Na nandro wababa watswa zorenda, wemilale fitina linu. Watsanganya owana hao, wamba kapvana mdji wendza roho mbi, yekatsi Amadu mdja Mbeni. Okwapvendze ya mahame, wasomesa owadjuhu wahao le djimbo ilo, karitsudjuwa. Omba pvanu walidjusa, ba uwazisomesao, kwatsina marapviha, au karitsina shombo, sha ushinge marapviha yao. Ba wo orandze nge ozisiwa, isha tsonga wadjihadao ka ngwao mabali ya leo, ngwao masembeya ya djumbe leo. Katsure maumbe, ngwambao kaya wadjikimu, apvo nge natsotrende wadjuzise, be nge Mbeni wa wafubiza ka haone ntsu waka wandru, kwadjadjo waswili pvanu leo, bahi wadje wakena toto, wakena nandro waduhazi, wakena nandro endza akili, wambe ukana mtrende, mrenge zo ndezo ripvaso mdja Mbeni, ba mpaka rutimizi. Apvo nge préfet wahe ya Mahame, yarenge préfecture ya Mahame yeta harumwa Koba. Ilo dje fédération yahe volley itsoha Mkobani, idoka Mkobani. Basi préfecture ya Mahame ngiyo Mkobani. Baada yenda mbiyo, uka ngandzao Mbeni ila rirende hurwabu. Ngandzo ritowe préfecture ila Mbeni, apvo nge hena ndziya zopvira ngwadjo pvira. Abu pvo yo ngiyo yapvo, ketsu kirulawa. Wende mbiyo ze ndrongoo za swabila hana neze état civil. Waridi wazitowa harimwa mdja Mbeni. Waona ze mbiyo za sakafuni izo. Sha insha Allahu Taala imfule yoha, nele vule uha. Baada ramonesa nukaya, Said Ali ho Buhuni, préfet, yaheza ilo atso ulishiliya, hauka nge tsi kanda yetsundrwe mahali yo, dakika ndzima ya mwiso idjo nundra ibadani. Sha tsi harumwa opatsa mndro wevuwa. Apvo nge Said Ali wadungana, no wamkubaliyo, no wamwelewao. Wamba izo kweli e biro yahe mera iha Mbeni. Sha ngarendo mbiyo, e sirikali wafanye investiture yahe mamera, gouverneur ngudjo fanyila harumwa mdja Mnungu, au yefanyila harumwa mdji we Tsandzeni. Almuradi, ngwendo ze mbiyo zahao. Sha ezo zadje. Indi, mana harumwa binadamu no wanadamu. Hena akili yo tsitsowele ya beshwa wandru ngwao kipvundzima. Monsieur le maire Keisani, hazonesa ndo ukaya ngami mkhalifu yahe fikira yanyu iyo. Na ndo ukaya nikena biro ya ukantsi na mdji watsuninula masembeya, na mdji natsudungwa, mnirenge ba kamtsuandzo mdja Mbeni, nende nafanyile investiture ya ho mera harumwa mdji wa Mnungu au Itsandzeni, apvo nge namnirapvihe. Eza heka Mngu apvendze bo Keisani, baba nura ndjadja harumwa ze fikira zangu nawe. Eka Mngu apvendze wehu yankura dju pvaharwa, hauka ho pvuha katsa mtsodeni. Na we ntsi ndawe kasi madjindani, o Keisani. Ngodjo zidjuwa, ukao mdjambeni unu, oko yenge mwana mwa mahame, itso mpaka mrato wa sheyononde, dja wanu, wapvira sale, mramba ngu wanonuwo, neka mramba ngu wanonuwo, na ze nyonga zo wana, hauka wo wana mihono mindji, wo wana hakarama zindji. Sha randzi ngo kubaluka undo mdjwa eza haho, kutsumbisa ndru upvweshe hitswa. Apvo nge kamgwa pvendze ngodjo ndja shiye ngo niho hawo djuyu, sha Mbeni pvanu. Hama nde namna mwona ole picha mlo nawo yapvo, kesani ye muyankura dju pvaharwa. Hapvaharwa. Hauka Mbeni. Yo handzo tsu mwandza sha tsi nde daraja yinu. Mbeni yo handzo utsu yandza sha tsi nde daraja owandru wanu wayasulisha leo. Apvo nge randzi muhishimiwa Keisani. Uheza hadji kuhamba kuna ufanya investiture pvahanu, eka tsi ndo idara haho, ne idara haho ngiyo harimwa mdja Mbeni. Ure wale gono, sha hamba ufabeya na harusi. Apvo nge kamgwa pvendze ngodjo ne mahaba yaho mdja Mbeni, au katsa yawo yandisa leo usiku wa djumwa. Na ndo mbapvi hanu wapvadjiliya yapvo. Kudjonda mndru yamba tsi ndizo, hesa wa Mbeni wadjo ukaya. Hwamba Mbeni wo mdja haho. Wa Mbeni kwadjo djuliya tabu. Wa Mbeni kwadja hwisha nayi, kudjamba Mbeni nayi. Apvo nge pvo wadja yapvo, Mbeni pvwelo ya mahame, wakubaluka we mwana mwa mahame. Apvo nge Keisani, eshwabaha sho dja pvwe tsaleni, urengwa ne ze ndjema ndjema za Mbeni, ufanye mapicha, we nawo. Ngamfikire sirikali, wadjo udjuwa ukaya, Mbeni keyenge mndru bure, sha Mbeni yo wana na utsu mwandza. Na Mbeni, yetsi mdji mwa Mungu wesa kadja hana ze swifa izo. Na neni yawamba ukaya, tsirende nayi, Mbeni ye usamihi. Apvo nge hizo, ze mbiyo za Said Ali nguzendo. Tsena harenge miadi ukaya, eka ipasa redjeyi harimwa e biro yahe Mbeni adja kentsi. Yado amwa e préfet udjo Mbeni, nge tayari préfecture yahe bavu ya mahame ike harimwa mkoba. Eza hepvo sirikali. Esuala inu mwonesiwayo nyi sirikali, ho udjimlifu wahanyu. Mwamba ukati hake préfecture ya mahame ike mkobani. Mkini nusu yahanyu, mwimiliya, ngamono hama, apvo izo ngufanya tabisha mdja Mbeni katsuri tabisha, hesa kadja riziki na mbarongo yo, ko udjuso. Karatasi ye mlenga ya zisinye, ngazitsingo fanyiwa. Apvo nge, yatswandaye, haukaya zinde ze nanga zahahe, hamba ngwandzo azangamize, apvo nge si ngarimwambao ka hasatswa pvo lisiza. Hasatswa pvo lisiza. Apvo nge hizo, Keisani baada ya hamba kana ufanya investiture harimwa mdji tso ndo mdja Mbeni. Apvo nge si ushababi wa Mbeni. Kapvatsi mndru yenda kinyume au yafanyila Keisani wa iroho mbi, hahumrongoza nayi au yamwambe mbi usoni mwe suala yi. Apvo nge ohandza he Rabbal Alamina, ngaridjo hurenga pvo Keisani. Tsena ze fikira zahatru ngaridjo hunikazo. Tsena ngodjo zirumiya. Nano waukausha wahamba ombi. Ngaziraswiliyo. Owamba wetsi hindru, ba kwadjaka udjuwa ka pvanu we mndru mu Mbeni djau. Na ndo usubuti wambe ngwandzo wafanye investiture Mbeni, no ritsifanye Mnungu, au reifanye harimwa mdji wa Tsandzeni. Wazamba kaisanuka karidjadjuo ka pvanu we mndru Mumbeni djau. Sha karidjadjo karubeha lawali, karidjadjo karubeha mera. Sha huri daba. Wo Hassani Khatwibu, directeur de cabinet wa waziri wa heze habari za pvondze, mo mdjini Mwadja, pvadzima ne she kundi shahao, ntsini mwa mvuli wa waziri wa heze habari za pvondze. Apvo nge hizo mwono Keisani haka udja harimwa mdji wa Mbeni ya swali djumwa. Wamba kwatsu udja Mbeni ba tsi djihongwa djo ne ndopvi. Sa wo kwadji mndru Mbeni. Apvo nge Keisani tsi wo hadja kadje ya nkura dju ya rema pvontsi. Sha he ya nkura dju pvaharo. Apvo nge hizo mheshimiwa Keisani, eka huzingara ndro, wodjo ona ndro. Hauka ngaridjuao ka harimwa ye sirikali yinu, ngaridjuao ka ngapvo wandru wendji watso washashi wamungao ni mhono, ike nganyina zombo, au maswa, au mvuyo djo mwao mdja Mbeni. Sha eka Mngu apvendze, wa Mbenuwani, wa Msidjinini, wadjibwandaza. Mkini ze karama, ne ze mbwana za ho mdji unu, ngazidjo wepva. Sha wa Mtsongoni, mtsongeha, mdja mdjitra shonga, baada maha 10 pvanu, izo rambo leo tsi ndizo ridjo hamba. Sha entsu iyo, entsu bwinge edjo mwekezani. Edjo mwekezani. Apvo nge izo nzo mbio za Said Ali, na Mwandjiye, no wandru wa baba wawe milia harimwa emidji ya Mahame. Djapvo yaka harimwa emidji ya Mahame, karitsina ndro washashi kabisa wawanao, walona madji ya uzima wo mro unu pvokao upatiziwa harimwa entsi ya Mahame. Apvo nge baada ramonesani ze mbwana zifanyishihao za utowa ye investiture itsifanyishiha harimwa mdji wa Mbeni, baada wenda mbio watowe préfecture Mbeni, e sirikali wanike pvandru wadjine wakentsi. He Mbeni huke Mbeni, sha itsike Mbeni ilo na préfecture. Ipvo nge baada yapvo, waroha yapvo, omera tsena, watsaha ze ndzia zokaya, emera etolwa harimwa mdji wa Mbeni, wende iho wadjoka handza, hahonesa uka ngwaona mvuzo djo mwao mdji wa Mbeni. Hena mwende. Ba insha Allahu Taala nyi mapvambo. Haukaya le djawabu la mwambo akeshiya, zintsi mwambiya. Le djawabu la mwambo akeshiya, zintsi hwambiya. Apvo nge hizo, tsina ukamle, mheshimiwa Keisani, ngaruhambiyao ukaya, ye investiture iyo, ngedjo urengwa ha sheo na sheo lela. Harumwa mazababi wendji dja madami, na Mbeni kwatsi nkodo nawe, e dalili huono, hauka Mbeni, eka mramba nkodo, wohiwana. Apvo nge dalili yokaya, kutsi nkodoni. Apvo nge raha, randzi kutsi nkodoni. Yahono mdja Mbeni, tsawe handisa ndro, uka hudja pvo etsaleni, hurongoza wandru weshiya, hurongoza wadjumwa aho na watukufu weshiya, wopvosheya, apvo nge wambe djo amba Mbeni, yo hindru ngwadjo hone heri ya Mbeni. Edjo amba Mbeni yo tsi hindru. Edjo amba Mbeni yo tsi hindru. Ngasina ezombo zo wana naye. Ngasina ze nvu zo wana naye. Ngasina mashaka yo monesa. Mndru natsoluho hudja. Apvo nge hizo mheshimiwa Kesani. Utsiwaze wandru wofula olebwe. Ba hudja bwe tsaleni. Ba insha Allahu Taala, kuna udjitsa. Nana ntrosa ngodjo ninkiwazo. Nana salamu ngodjo pvwazo. Ho handza he Rabbal Alamin. Hesa ngaridjo haswili pvo zambiliwao. Apvo nge SGG wahe sirikali iliyo pvo uliyo. Ndo hudjulizo kaya. Etsi bahidi ngohi. Owana zizinga walono wandru wanu, walo harimwa ya mahame, watsona nyuma yonyeya ikatsi ndo mdjambeni, bwana SGG wahe sirikali. Ewu wandru wanu tsi bahidi ngohi. Omwando wa udjulihaniha, sha omwiso hudjo Mungu. Sha hoka wo muyi, wo uka muyi he sibabu. Apvo nge yetsi bahidi ngohi SGG wahe sirikali inu. Pvona ndru wodorongoza wandru wekaka weshiya, sha we kwamba kazikauha. Hauka harimwa ezi inu we ikwikwi mwinyi daho. We kwamba kazikauha. Owandru wanu ngwambo ngwahwendelao mbiyo, au ngwahwendelao mbiyo. Ekitsi bahidi ngohi, owandru wanu watsende daraja, wadjo amba ye mbaba wo ndawe. Hauka ntsu amini, au tsidji. Sha karidjalingana, Mbeni yo dokoza, sha yo humia. Mbeni yo huumwa, sha yo humia. Sha Mbeni yo usamihi. Hesa yo handza uyandzo. Hata utsu uyandza. Yo umwandza. Hata mpaka yaswili yashiyenyiza. Apvo nge hizo, emwana wanyu woyi Kaisani, ye wahanyu, ye wahe bile, na tsuwo, mwono pvanu yakaurongoleya, hakaurongoleya pvo Mbeni warongoleyao. Hakaurongoleya pvo Mbeni wazambiliyao. Apvo nge eka Mbeni waka wamba tsi djau, Kaisani kadjadjo rongoleya pvo itsale. Eka Mbeni waka wamba tsi djau, Kaisani kadjadjo hishimlwa pvo itsale. Sha Kaisani honesa alama ndjema. Hesa hakubali uka ngena babahe hunu. Apvo nge Mbeni kwadja myenga, bari ye mndru wa CRC. Hesa Mbeni wo kwatso yenga mndru, bari ye wa CRC. Mbeni wo uyenga mndru wa yengo. Apvo nge hizo, ngaromba Mnyezi Mungu ye investiture yaho be Kaisani, aridjo honeso djisa, ye djami, ne djama ndami. Tsena ngamhambiyo kaya, kuna hundra bwela ndziya luku wale, esa kudja nuna nkodo. Apvo nge Kaisani ndo uhambiyo kaya, wona djadi mengoni mweze djadi zahe ntsi ye Tandraya, Mnyezi Mungu adjo humrehemu pvanu yalala, rahe ro wazee wahahe re makoko yahahe, ro Waislamu kamili. Basi ntsu yaluha udja Mbeni na ngoma, yafanye ndola yahahe, ho djumbe Mbeni, yalole ye binti yaka hodoni ho Bintil Khair. Mdzadze wahe haka humbiya, haka umusiya. Hamwamba ukaya, ewe hondo Mbeni na ngoma edi hawe, ngo wendo. Amba wahorihe utsi wahendze shitoto. Ohoripve ukedje humaswa. Ba wo nde yaripva batsa, yaripva tsidje. Wakati ze nkodo yaheze nkodo ze tsandraya, zakaurenga ze ardhwi ze tsandra zike tsandraya. Basi humaswa, hawa ne mbwana yahahe, hawapva batsa, hawapva tsidje. Ba haka mwambiyo kaya, ohoripve ukedje humaswa. Ba wo nde yaripva batsa, yaripva tsidje. Mfoma Madjuwani, wo nde watru hunu Hamahame. Mfoma Madjuwani, yaripva ngole, yamba hadja mbwike ya Hamahame. Apvo nge ngamombo Mnyezi Mungu udunge maso yawo. Udunge maso yawo, ba ngodjo nandro harumwa mdji wa Mbeni ba. Utsihadalihe. No wendza wasiwasi ndziro, bo kawo o mfano wawo djaliko. Kwa wende kwa redjeyi. Otsoka, hazao ho inana, ho, mdo mdzima usoni, ho inana, ho, o mdru redjeyi dingoni. Basi o wandru wawo, otsi ndo wadjo hudisa, otsi ndo wadjo shinda wokomeye, eka rupvahara, kapvatsi mdru djo shinda yodise mbapvanu ya. Itsonda we wawe, na ngamombo Mungu utsidjiresho mmatsoni. Ewa. Hauka pvala ze mbiyo zaho wandru wala, enge ho ndo zimiliya hudjo uzize shuzi zwawo hanale. Sha rangu hudja we Tsaleni, hahoneso kaya kutsi kinyume no mdji wa Mbeni, nawe kutsina shondesho wapvasuwa. Apvo nge hudja huka huza na huwambwa. Hauka Mbeni ya Hamahame, iho ndo hendza huwambwa. Nihoka huna bahari. Sha ho na huwambwa. Hesa wa Hamahame wakubali Mbeni. Apvo wanika Mbeni maswa, Mbeni zidundja maswa. Owamba kwatsu itsaha, isho shindo sha uziziya hanale. Isho shindo sha uziziya hanale. She shuzi zwawo mfadjunga, ndisho wahadja bo Kaisani. Apvo huza na huwambwa, wahuwambwa, wendao Maaze, Panganyile yalalao, wahuwambwa waswiliyo, raya mambo ya roshe hitswa. Apvo nge ngamwiliyo yapvo, tsina hwenda hule, nihwambiye ya ukaya, ngodjo kadje kashindwa mwiko ni misihiri. Hauka ngodjo kadje ze bwana abudu za Ntsudjini. Ngodjo dunge maso yaheze Muhamadi za mdjini Mbeni. Ngodjo kadje kanga bwitsi, musi pvo na batsa. Bara ili wende na hudja. Owariruma walino patsa ndru na huza. Ngodjo kadje mbe ureme ya Pemba, hauka ri wala ndzima rivunwi randje. Ze fikira ndraru nunikao. Nombo Mnyezi Mungu mdja Mbeni wo ukubaliye ze fikira izo. Kaisani ngandzo udjo ukaya, mndru kashindwi ufanya ndrongoo yo na ndzaya. O wanadamu wazingarwa ni ndzaya. Neni mbapvi ya buha ngelwao ho mavutwa maya. A Kaisani ngawe na ndrazi hindri. Endrongoo nihombeyao handani. Sosa na ze fikira ndraru zinu. Uzitre ndziani ba ngodjo rehemlwa. Leo ngodjo rehemlwa maudu, ngodjo rehemlwa ne mahedjao. Hauka iyo pvo yafanywa ni wandru hata mpaka leo ngwarehemlwao. Kaisani uzalwa harumwa ntsi ya Hamahame yahana ziunga zarithiwa na wandru walemevu. Ngamombo Mnyezi Mungu wono wenye zunga izo, eni ulo na zunga ziraru, yaradjirisize shedzima, au aradjirisize zo zili, au aradjirisize zo ziraru, rilime zili, shedzima rimlimiye. Rombe Mnyezi Mungu, ena mndru rena shunga, yafanya maha yatimizi mitsanu yatsushindo shenda, na rikubaliana, yarazimie shola meri. Baada weka harazimasho, au harajirisidzasho, rangalie harumwa enyuma msiru, rundre ziunga 40 bo Kesa, zitsohendwa. Rirenge ematrendzi ya Dar es Salaam yadja la hunu, au rirenge owananyasi mafanya hazi walo harimwa entsi inu ya mahame, walengao hazi wafanya, ngwalipvwao elima ziunga. Ela meri yahe nyuma msiru rikena zunga zaidi ya zunga 40, au zunga 40, ridjo uzadjiri, rizilime ndrovi, rizilime mhogo, rikena malongo, harumwa msiru wa djuyu, ridjo uzazima, rilimwazo mbatse, rilimwazo madjimbi. Basi entsu ye mimeya yo edjo walwa rundre zunga ezo rizilimi bo Kesani. Entsu ye mimeya edjo ka handiso meya. Ngodjo pare ya mahame ya nyuma msiru ngaridjo uzifilime rizisise. Entsi ya mahame ngwadjo undja twamayani. Ya uka baada maha mili. Ya uka baada maha mili. Eshindo shaha mahame. Kapvatsi mndru djo ulaziyo, zo djumwa rali djana. Hese mera ngaridjo urengeze shindo. Apvo washashi walimao, wadjo werulize madjimbi mane, heze 500. Wadjo werulize minyandrovi mitsanu, heze riali 200. Eka Mngu apvendze, ngwadjo utsondzwa ze beyi izo na ukwa wadji. Eshindo shahatru ngaridjo ula rinwe. Emaha mitsanu yahaho. Mnyaluki ngudjo kazwa madjando djuyu, eka endra zinu kubaliwao, no una mdji wa Mbeni, no wa Mbeni, okubali endra ziyo. Basi eka Mngu apvendze, ba ngapvo nyumba za wahwa, zatrilwa meblo na karo, no ngazadjirisizwa wandru welala. Apvo nge ko yadjwambe ndri, ko yadjwambe zunga izo. Aridjo djo fanya kontra mikataba sino wenyizo, ehazi yo ritrendziani. Bo Kesa, endziya yo waipvira. Tsohambo ka ekazi tsolimwa wizo. Hundru msaada, endziya yo ngedjo hunika misaada. Hundru msaada. Omsaada uwo, udja rifanye projet iyo. Mnyezi Mungu adjaaliye mdji wa Mbeni wo kubaliye. Au kaka mdji wa Mbeni wo renge wamba ngwao tsabusa wono ngwadjo hutsabusa ndro. Waonese marongo anayi ne mabanayi, no wamba Mbeni kelele. Sha eka Mngu apvendze izo ndudju. Na fumu ngudjo hupvwa. Ngwadjo pvole wasantsani watsohozi wadzumbe wa wavube. Hapvo wamba, ya wapvavutsi fumbu. Owamba maludja kadja wara weu. Owamba mapvasi kadja washa nyumba. Insha Allahu Taala. Alidjo pvwa santsani liwamidze. Alidjo pvwa santsani liwamidze. Hesa Mbeni inu ngala wabadjopa. Eka yende yo udjana hindru bo Kesani. Neka kedjenda pvahanu itsobaki pvoko dju yo tsodjisa. Mi nde uhwambiyo. Apvo nge insha Allahu Taala. Eka wa Mbeni wo hale mihono harumwa e projet yinu. Baada maha mili. Eni udjoka handza ziyo ngudjo dje shindo sha nyuma msiru. Adjazi tsashe yapvo. Tsena ngudjo zula rahisi. Nukutwa ya pvili. Mheshimiwa Kesani. Eka zikiri, le fitina kalidjeneya, nde amani yahe le bavu, ndo usana tartibu, ze police municipale, ne ze sécurité za midji, zindo djula na hali. Eka hushinde mbapvi yo hwipvirilia, apvo kudjafanya ntsashi. Utsitsokoma hata ze projet mwaka ufanyila ze kampanyi, ba zila za ndrabo. Zila risomewa zo na wandru wedji kazidjaswili pvahanu. Ze mali ravumbulwa zo harumwa ze kampanyi, zila kazina udja pvahanu. Hesa tso hamba uka waka uzamba. Lila djaliko. Na djaliko mdo mdzima wotso ndo so nurdure djo dingoni. Etwamaya yatru ketsi no wandru wao. Embinga ya raru ni husu yao nadjo utafadhwali. Ndo utsanganye mazofera ya hama hame. Wandru wao hudjela wakubali fikira iyo pvatsina tabu. Hauka eparesa ngendo yarwa bisimila. Na kapvana ndrongo itwao surwa harumwa midji hama nde pare. Hauka ngapvo midji mindji yakaya danganyiha hasibabu nde pare. Basi epare itso huresa wewu. Ko yadjambe midji yatru pvo yareswa wewu idjoka uzidi wewe ke pare yotru ilo. Pvokeza. Eke mazofera wa mahame ondwa hule paza nyimuri zahao. Wo kubaliana nde sendika wakao ngiyo ne mwananyuwo elarifu wa Djuma Madingazi. Hafidhahullah. Eka ho kubali mashawiri. Emazofera wa mahame wo kubali yo kangwa otrinao surwaya. Basi pvokesani, eka wandru wawo wo kubali ukangwa wopva zo nguwo, wahwehentsi ze tarehi harimwa ya mahame, basi ndo uwambiya, wo kubaliye, ba pvanu manga, ndezidjisao, manga surwaya na mafulweri, na mapanoni hao. Apvo nge mheshimiwa Kesani, ngodjo ambiyo na nyiho mazofera, wo kubaliye, wote harumwa etarehi. Rangaliye hena mndru yakubali ukaya ehazi yahe ye taximani. Le gari lahe yaka udjanilwa harimwa esendika ya mahame mdjini Mbeni, linu la hazi ya taxi. Sha we itsi mndru ikao katsina mafura yo za Moroni, yatsodja adjidjipviliye yambe ngufanyo taxi. Isho tsi sharia. Basi eka wananyasi wanu warikubaliya, ngaridjo utra rangi, ngaridjo udjana budoka, pvanu ne paro trilwa mfano. Enda imagine pare ho trilwa surwaya. Idje trilwa surwaya. Rekubaliana ka etaximani, ze taxi za mahame ne mabisi, ngizo na rangi ndje una veri. Au ngizo na rangi ndje una na nyinkudu. Au emabisi rangi ndje una nyinkudu. Au naam. Ngamdjo mnisamiha ukaya connexion idanganyiha. Apvo nge hizo pvokesani, eka wananyu emana ndizo, ze fikira izo zo ndraru. Eka hena janibu ya wandru omdja Mbeni watso ubaradhi, wo kubali fikira iyo, wodjo baliya. Eka wananyu mazofera wo kubali yo kaya ngwaotrao surwaya, ngwaotrao harimwa etarehi. Basi nganu hambiyo ka epare yo ho trilwa, wakazwa mulo ka esendika wakubaliana, pvana pvandza fulani, ena gari lendo Moroni pvanu, erangi yahalo ndjeu. Entso mwinyi adjo kahandza luze djo lula ngudjo enda ya changer rangi. Eka zende Mnyezi Mngu azidjaaliya azibariki harumwa zentsi za Ngazidja yo mfukare, hena ndrongoo adjo kana couleur yahaho. Eka wende mndru ngwandzo ulele gari lahaho. Apvo lilo djema lilo bitsi, ngudjo enda ya changer couleur yafanyile hazi wandzo lifanyiliye. Sha ngaritrao ze ndrongoo zo ndziyani, ba rilingana. Si wa hunu Mbeni, na mahame rilingana utrendeza ndrongoo yo. Rilingana utrenda ndjema. Apvo nge hizo pvokesani. Eka epare yo tsotrilwa. Mndru adja pvo foni mwa mdji mwa Mbeni. Pvoswa mdji. Djahondro wana magari wao walo wana couleur wao. Ne pare yatrilwa ze swana, ne pare pvo ya nyongo. Pvokesa si itsofanana manga. Eka ze ndrongoo izo maha mitsanu yaho utsoshindwa zidjimlisa. Apvo apvaha, elarifu ye udjo hamba ye mndru ka, etswandza atrele gari lahe rangi, ukaye taximani, apvo ngwandzo hari ukaye taximani. Wo mndru andzo adja ndo ritembele pvanu nwenda zahe. Na pvanga randzo ri ndo rambulana. Edjo tra mndru gari nadjulwa, kahapasha taxi ya nyuma msiru. Ya hamahame. Hapasha taxi ya hamahame. Rono le gari la hamahame Moroni. Rono taxi ya hamahame Moroni. Apvo apvako mndru udjo bala mndru yatsodjo djulwa. Ko gari lidjo henda harumwa région ya wandru litsodjo rambulwa. Ika hamba ye taximani. Eka hamba ye taksimani. Hauka reka hapvwale kopwa, reka kadja pvwale kopwa, ngutsodjo rambulwa. Hindri, eza djiri Mitsamihuli djize mwanamshe atrilwa garini. Nganyi pvanu, e mwanamshe atrilwa garini. Bahi pvo yatrilwa garini. Enge ze rangi zinu ngazirumilwao. Kapvatsi mndru yatsudjo djuwa kapvo taximan. Apvo pvaridjo pvakisha ridjo ya kabala le gari ndopvi. Sha zidjo djulihaniha. Le gari lidjo djulihana ukaya mndru hazimwa pvanu, le gari lahe rangi ya pvanu, lifanya taxi pvanu. Apvo pvaridjo djo kaya, ridjo wondjila ridjo yendo, yatsudjo dja rimwe monano apvo shashi ama, ridjo djuwa kapvo wondaye. Linu mikiro yarumia ka urahitswa. Lila lofanya taxi Tsandrayi. Enge ngapvo rangi makhsusu. Le gari lapvo la tapinda, la libaliye udja hamahame. Lidjo djulihana ka le gari lo riliono. Nilo lona rangi fulani, nayo nde rangi heze taxi ze Tsandraya. Emfule djo kayo hahali. Hauka shonga na sadjo ka pvahanu. Haremwa hamba. Haremwa hukumlwa. Apvo nge mheshimiwa Kesani. Kaze ndra zizo zipvirilia. Ho, apvo kudjafanya nyangu. Apvo kudjafanya nyangu. Apvo nge ngamwilio yapvo. Na uhomba dua Mnyezi Mngu ahwaswilishe. O wananyaho wahwendelea mbiyo bari udja Mbeni. Mnyezi Mngu yadjaliye wahone ndro utsidjitse. Hesa madjitso ngadjo waredjeyi. Apvo nge haukaza, emfule yohwa, levule uha.